Helo, yn enw yw Rhian Morgan ac rwy am wneud cyflwyniad i chi ar gyfer Carddam Cymru ac e-ysgol. Rwy'n gynathrawes o Ysgol Gyfun Plas Mawr a Llanhari cyn hynny. Rwy am cyflwyno gwybodaeth i chi ar gyfer y cwrs Safon Uwch, sef y ddau uned olaf, uned 2 ymchwiliad personol ac uned 3 aseiniad wedi osod yn allanol. Erbyn cyrraedd lefel A, rwy'n meddwl eich bod chi mwy na thebyg yn gwybod tipyn am natur y cwrs, gan ei fod gyda'r un nodau asesu a sydd gyda tygau ac yr uwch gyfrannol. Beth bynnag, dyma peth gwybodaeth i chi i ddyfnhau falle deall sut mae'r marcio yn gweithio. Felly, uned 1, sef yr uned uwch gyfrannol, yr ymholiad creadigol personol, cafodd ei farco allan o 160 o farciau. Chi wedi derbyn eich marc ar gyfer hwn. Bydd hwn wedyn yn cael ei gyfuno gyda y marciau gewch chi ar gyfer uned 2 ac uned 3. Felly uned 2 ymchwiliad personol, eto allan o 160 o farciau, cyfrannu 36% o'ch gradd terfynol, ac uned 3, yr arholiad wedi osod yn allanol, yn 100 o farciau ac felly'n 24% o'r gradd terfynol. Bydd y papur arholiad yn cael ei ryddhau gan cybac ar ddechrau Chwefror. Yr ysgol fydd yn penderfynu pryd i gynnal yr arholiad. Mae'n arholiad 15 awr, ond bydd hyn yn digwydd dros gyfnod y dyddiau. Yr ysgol hefyd sydd i benderfynu ar dyddiadau ar gyfer cyflwyno gwaith ar gyfer asesu'n fewnol. Bydd yr ysgol wedyn yn danfon eich marciau ffwrdd i cybac a byddan nhw yn penderfynu ar ddyddiad i ddod mewn i weld eich cyflwyniadau chi o dan amodau arbennig. Mae gen i nawr gwbl o sleidiau i chi sydd yn dangos dyfyniadau allan o fanyleb cybac. Felly'n gyntaf uned 2, sef yr ymchwiliad personol. Mae e'n uned di-arholiad, hynny yw yn dibynnu'n llwyr ar y gwaith byddwch chi'n gwneud yn y dosbarth ac adref, eich portffolio chi mewn ffordd. Bydd rhaid y prosiect yma gynnwys gwaith ymarferol ac gwaith ysgrifenedig. Mae elfen bersonol i'ch dewis o thema, a byddwch chi'n medru profi hyn trwy natur yr ymchwil a'r trafodaethau byddwch chi yn rhoi yn eich llyfr. Mae'r elfen o ysgrifennu estynedig i fod yn ddiafswm o 1000 o eiriau. Gwaith ymarferol ac ysgrifenedig yn cael ei asesu hefyd ar y cyd yn bwysig i chi nodi. Nid oes un marc ar gyfer y celf ac un arall ar gyfer yr ysgrifennu. Mae rhaid bod nhw'n cyd-fynd gyda'i gilydd yn llwyddiannus. A nawr dyma'r wybodaeth i chi ar gyfer uned 3 allan o fanyleb cybac. Mae'r cyfnod yn cael ei rannu mewn i 2 ran, cyfnod gwaith paratoi ac yna cyfnod o waith dwys a manwl. Felly mae'r cyfnod paratoi yn dechrau mis Chwefror pan byddwch chi'n derbyn papur arholiad gydag ysgogiadau gweledol ac ysgrifenedig yn debyg iawn i beth welwch chi yn y papur ar gyfer tygau. Byddwn ni'n awgrymu'n gryf i chi bod chi yn cyfri hwn yn debyg iawn i fel wnaethoch chi weithio ar eich gwaith cwrs, ond mae yna rai pethau'n wahanol. Yn amlwg mae rhaid i chi ddewis thema o'r papur arholiad. O edrych yn ofalus, fe fyddwch chi'n gallu ffeindio darnau ohono fyddwch chi'n gallu addasu i'r diddordebau sydd ganddo chi, felly meddyliwch yn greadigol wrth edrych ar y delweddau a'r ysgogiadau ysgrifenedig bydd ynddo. Yn amlwg mae gyda chi llai o amser i weithio ar y gwaith yma. Mae'r cyfnod yn bendant iawn a bydd yr ysgol yn penderfynu hyd at pryd byddwch chi yn gwneud y cyfnod paratoi cyn eich bod yn mynd ymlaen i wneud eich darn terfynol. Byddwch yn ddoeth wrth ddewis eich cwestiwn. Mater o wythnosau sydd gyda chi, felly rhaid bod modd cael gafel ar yr ymchwil yn gyflym mwyn cael digon o amser i arbrofi a datblygu syniad ar gyfer y darn terfynol. Byddwn ni'n awgrymu i chi bod y 15 awr yn llawer mwy pleserus na beth mae'n swnio. Mae gyda chi amser i weithio, addasu ac i fod yn uchelgeisiol hefyd gyda digon amser. Meddylwch nôl i'ch profiadau chi gyda tygau, beth medrwch chi wneud mewn 10 awr, mae 5 awr ychwanegol gyda chi nawr.
modd cael mwy o brosesau ynghlwm gyda hyn, a hefyd o drafod gyda eich athrawon chi, fyddwch chi falle yn cael cyfnodau rhwng y dyddiau arholiad ar gyfer prosesau, ar gyfer sychu gwaith, wrth bod chi'n gwneud gwaith argraffu, neu wneud gwaith clau, neu hyd yn oed waith peintio. O hyn allan nawr, rwy'n mynd i gyfeirio at uned 2 ac uned 3 gyda'i gilydd gan bod llawer o'r fenau'n debyg. Felly'r cam cyntaf yw penderfynu ar thema neu llai'n bersonol ar gyfer uned 2 neu o'r papur arholiad ar gyfer uned 3. I wneud hyn, meddyliwch am y cyfleoedd sydd gyda chi gasglu gwybodaeth drwy brofiadau personol. Hynny yw pethau fel ymweliadau, sefleoedd arbennig neu arddangosfeydd. Ydych chi wedi gwneud rhywbeth yn y gorffennol all gyfoethogi eich gwaith? Prosiect, ymweliad, gwyliau wedi bod ar gwrs. Yn aml mae bobl yn defnyddio gwyliau fel ysgogiad, ond mae angen bod gyda chi tystiolaeth, ffotograffiaeth bersonol neu cyfleoedd i dynnu allan themau o hynny trwy arteffactau ac ati bydde yn gallu cyfoethogi eich gwaith braslunio. Mae modd i chi falle gosod cwestiwn i'ch hunan, rhyw fath o her o fewn y thema rydych chi'n dewis. Bydd hwn yn rhoi ffocws i chi ar gyfer eich gwaith arbrofi a'ch ymchwilio. Mae'ch diddordebau personol chi'n amlwg yn mynd i fod yn fan cychwyn da gan bod gyda chi dyfnder gwybodaeth ac eto mae'r ymateb yn mynd i fod yn bersonol iawn. Ac ar gyfer uned 2 yn amlwg gallwch chi edrych ar hen bapurau arholiad a gwaith cyn ddisgyblion i gael syniadau. Opsiwn arall posib yw meddwl am safbwynt ar achos gwleidyddol neu'r diwylliannol, rhywbeth sydd yn y newyddion ar hyn o bryd fydd yn rhoi cyfoeth i eich ymchwilio chi ac yn mynd â chi ar lwybrau cyfoeth o bosib yn y datblygiad o'r gwaith. Cofiwch bod rhaid sicrhau cyfleoedd i arlunio o fywyd a chymryd ffotograffiau personol. Gallwch chi ddim dibynnu ar gwaith pobl eraill mwyn llwyddo yn yr uned yma. Fan hyn fe welwch chi y pyramid o amcenion asesu rwy wedi creu. Rwy'n teimlo bod y dealltwriaeth gyd-destynol yn sail ar gyfer popeth sydd yn dilyn. Felly o fewn hwnnw mae eisiau chi feddwl am gyfeiriadau ar gyfer y syniadau rydych chi am ddatblygu, bod yr ymchwiliad yn ddwys ac yn fanwl, eich bod yn gwerthuso dulliau, ymagweddau a pwrpasau'r artistiaid rydych wedi astudio, eich bod yn dadansoddi ffynonellau a darganfod perthynas rhwng gwahanol agweddau, ac byddwch chi'n gofyn cwestiynau perthnasol i chwilio am atebion sy'n dangos y gallu wahaniaethu gwybodaeth a'ch gyflwyno safbwynt. O wneud hynny wedyn allwch chi ymlaen i'r gwneud creadigol. Erbyn safon uwch mae eisiau bod gyda chi ymdeimlad o bwrpas yn eich gwaith, eich bod yn dewis cyfryngau a thechnegau'n ofalus, eich bod yn chwilio am sybyliad i bosibiliadau fydd yn arwain at waith arloesol, hynny yw gwaith gwreiddiol a personol i chi. Cofiwch bod chi'n drafftio syniadau, eich bod yn gwella ymyreinio gwaith hefyd ac yn trin defnyddiau yn fedrus. Felly mae y lefel o sgil i chi'n datblygu yn holl bwysig fan hyn. Byddwch chi wedyn yn medru ymlaen i gofnodi'n fyfyriol. Bydd eisiau chi fod yn drylwyr fan hyn ac yn edrych nôl ar ymchwil ymarferol ac ysgrifenedig i chi wedi creu. Bydd eisiau bod chi'n casglu, dewis a trefnu'r ymchwil yn effeithiol. Ceisiwch amrywio y dulliau o gofnodi trwy dulliau braslunio gwahanol, ffotograffiaeth, ond hefyd yn y ffordd i chi'n ysgrifennu. Falle bod chi'n ysgrifennu paragraffau, yn nodi geiriau pwysig, neu yn gwneud yr ysgrifennu estynedig o fewn yr adran yma. Dangoswch eich bod yn adolygu eich gwaith eich hun mwyn dwysau eich dealltwriaeth. Byddwch yn feirniadol ar beth eich chi wedi creu, gwnewch penderfyniadau ynglyn â sut i symud ymlaen. A wedyn yr uned asesu ola, y cyflwyno personol,
Nawr mae hwn yn clymu fewn sut i chi'n gosod allan eich gwaith. Byddwch yn meddwl am y bwriadau, ydyn nhw'n dod drosto yn eglur i chi, i'ch athrawon, ond hefyd i'r arholwr sydd ddim yn eich adnabod chi o gwbl. Mae yn amlwg yn cymwys hefyd eich darn terfynol chi, ond mae'r llwybr chi wedi cymryd trwy yr amcanion asesu eraill hyd at hwn yn holl bwysig mwyn sicrhau bod chi yn dyfeisio ffurf priodol ar gyfer cyflwyno y gwaith i'r gynulleidfa sydd gyda chi. Nawr, yr un peth a gyda pob cwrs arall chi wedi gwneud o fewn celf y dylunio, mae pob adran werth 25% o'r marc terfynol yr uned. Os ydych chi'n meddwl am yr elfen o ysgrifennu dros 1000 o eiriau, does dim angen i chi boeni'n ormodol o ran ble byddwch chi'n cynnwys hwn o fewn eich ail uned chi. Mae modd ysgrifennu amdano o fewn pob un o'r amcanion asesu. Yn yr amcan asesu cyntaf, allwch chi drafod gwaith celf gan eraill. Opsiwn ar gyfer yr ail amcan asesu bydde drafod datblygiad gwaith ymarferol ac arbrofol chi'ch hunan. Amcan asesu 3, gallech chi drafod canfyddyniadau o'ch ymchwil a'r arbrofi ymarferol i chi wedi gwneud. Ac ar gyfer amcan asesu 4, gallwch chi werthuso datblygiad a chreadigaeth y darn terfynol. Sut ddeithoch i'r casgliad yma? Bethau eraill i ystyried byddai trafod cyfnodau gwahanol o ran y cyfnodau fel yr argraffiadwyr neu celf rococo, mewn celf gain, allech chi edrych ar cyfnodau gwahanol mewn pensaernïaeth os byddwch chi'n dilyn y cwrs dylunio 3D er enghraifft. Allwch chi drafod arddulliau gwahanol, cyferbynnu gwaith peintio, acrylic gydag olew, allech chi drafod trosi o waith textiliau i waith celf gain. Felly'r elfen mewn gymhariaeth yn codi eich lefel o ddyfnder ac yn rhoi cyfle i chi ymestyn ar eich gwybodaeth. Fyddwch chi yn gallu ymateb i'ch briff cynnar chi, neu eich map meddwl chi mwyn ehangu ar y wybodaeth yna, trafod yn ddyfnach o ddefnyddio gwahanol elfennau fel paragraffau gwahanol byddwch chi yn dod i fyny at 1000 o eiriau yn gyflym iawn. Allwch chi hefyd defnyddio dyfyniadau gan eraill. O'ch ymchwil chi byddwch chi gobeithio wedi edrych ar wefannau pwrpasol ac wedi edrych ar lyfrau ac yn ffeindio dyfyniadau gan artistiaid am eu gwaith eu hunain neu gan feirniad celf fydde yn gallu helpu chi i gynnal trafodaeth ynglyn â eich thema chi yng nghyswllt gwaith yr artistiaid a beth byddech chi'n hoffi gwneud drosoch chi'ch hunain. Allwch chi gyflwyno y gwaith ysgrifenedig mewn nifer o ffurfiau. Yr un traddodiadol yw traethawd, neu allai fod yn traethawd darluniadol. Allwch chi greu adroddiadau ymchwil. Allwch chi greu taflenni. Byddai'n addas ar gyfer arddangosfeydd neu ar gyfer catalogau mewn arddangosfeydd. Allwch chi greu blogiau neu ddidlyfrau. Neu allwch chi gyflwyno pethau fel sgriptiau ar gyfer cyflwyniad llafar neu ar gyfer cyfweliad. Mae gen i nawr cwpl o ddulliau i chi ar gyfer cynhyrchu nodiadau. Un yw hetiau de bono, nes i sôn am hwn yn fy nghyflwyniad ar gyfer uwch gyfrannol, a'n arall yw'r defnydd o diagram fen. Fel nodes i, dwi wedi cyflwyno hyn o'r blaen yn fy nghyflwyniad uwch gyfrannol. Gallwch chi ddefnyddio hyn ar gyfer uned 2 neu uned 3 ar gyfer cynhyrchu nodiadau. Gyda arddull hetiau de bono, mae e'n cael ei rannu mewn i 6 adran gwahanol sydd gyda pwrpas ar gyfer pob adran. Byddwch chi'n dechrau gyda ffeithiau, felly gwybodaeth am yr artist, cynnwys neu thema y ddelwedd rydych chi wedi dewis i drafod. Byddwch chi'n symud ymlaen wedyn i safbwynt, eich barn am y ddelwedd. Sut mae'n gwneud i chi deimlo?
Cam nesaf, meddyliwch am bethau positif, pethau rydych chi'n meddwl sydd yn gweithio yn dda o fewn y ddelwedd. Gallwch feddwl am yr elfennau ffurfiol i'ch helpu fan hyn. Gwead, patrwm, lliw, llinell ac yn y blaen. Gallwch chi hefyd feddwl am agweddau negyddol. Gallai hyn fod yn rhywbeth sydd ddim yn gweithio i chi o ran y gwaith neu sydd ddim yn berthnasol i sut fyddwch chi am weithio enghraifft techneg, neu sut mae thema'n cael ei dehongli o bosib o'i gymharu a beth byddwch chi'n bwriadu creu. Mae'r 4 peth yna wedyn yn arwain at posibiliadau, syniadau sy'n dod i chi wrth edrych ar y gwaith. Eto, sôn am thema, techneg ac arddull, ac yn ola byddwch chi'n casglu eich syniadau ynghyd, crynodeb o'r hyn rydych wedi ei ddysgu, ble bydd hyn yn eich harwain o ran paratoi, gyda eich ymchwil neu ddechrau y gwaith ymarferol. O hyn allan, rwy'n mynd dangos enghreifftiau i chi o waith cyn ddisgybl i mi. Mae'r gwaith yn dod o uned 3 ar gyfer gwaith arholiad a'r gwaith paratoi. So fan hyn roedd hi yn delio gyda thema teyrngedi olau. Defnyddiodd hi Venn diagram er mwyn cymharu gwaith 2 artist oedd y ddiddordeb iddi hi. Yn syml iawn, 2 gylch yn gorgyffwrdd, pwyntiau ar gyfer yr artistiaid ar ochrau allanol ac yna beth oedd yn debyg yn y canol. Chi sy'n benderfynu beth yw'r pwynt sydd yn trosi, falle eich bod am sôn am ddefnydd o wead, falle mae dehongliad o thema. Does dim rhaid fod yn gelf gain fel y gwaith yma, falle bod chi'n delio gyda artist graffigol, ffotograffydd, dylunio 3 dimensiwn, beth bynnag yw'ch teitl eich cwrs chi, gallwch chi addasu'r syniad yma. Mae rhain o'r ffurfnodiadau yn addas fel maen nhw, yn bendant ar gyfer uned 3, ond eto os ych chi eisiau defnyddio nhw i ymestyn eich ysgrifennu ar gyfer 1000 o eiriau ar gyfer uned 2, mae yn fodd buddiol o wneud hynny. Rwy ddim wedi cynnwys popeth gwnaeth y disgybl yma gynhyrchu ar gyfer ei huned. Rwy wedi dewis y dethol bethau felly bydd yn rhoi mwy o sylw i chi ar gyfer bethau chi am gyfleu. Dechreuodd yr uned gyda gwaith braslunio er mwyn defnyddio effeithiau golau a chysgod ar wrthrychau cyffredinol, cyn mynd ymlaen wedyn i ddatblygu gwaith mwy penodol. Gan ein bod yn byw yn agos i St Fagan, roedd ganddi adnodd addas iawn ar gyfer yr elfen yma o olau a chysgod ac effeithiau golau roedd y thema i arholiad yn gofyn amdano. Fel welwch chi, mae'n naws arbennig i'r gwaith ffotograffiaeth yma, mwy nag un opsiwn nodiadau yn cyd-fynd gydag e. Wedyn mae gyda chi hefyd ar y tudalennau nesaf yn ei portffolio ddi, enghraifft o waith artist addas Andrew Wyeth. Mae yna beintiadau yma, gwaith dyfrlyw ac yna mae hi wedi datblygu y darlun dros ei hun. Hynny yw wedi ail-greu un o'r darluniau. Nid yw hyn falle yn rhywbeth byddwn ni'n awgrymu chi'n ei llawer ohono fe yn eich gwaith chi, ond er mwyn dysgu techneg ac er mwyn datblygu naws roedd yn berthnasol ar gyfer gwaith y disgybl yma. Fan hyn ar fel welwch chi datblygiad y disgybl o'i syniadau personol yn deillio o ffotograffiaeth o St Fagan ac o arddull Andrew Wyeth. Mae hi'n nodi yn nodiadau bod y gwaith ar ochr chwith yn fwy tebyg i gwaith yr artist gan ei bod yn defnyddio'r un cyfrwng mewn ffordd yn defnyddio dyfrlyw. Ac yn ar ochr dde mae hi wedi defnyddio pastelau a golosg. Felly o feddwl am yr amcanion asesu, i chi'n gweld bod yna dylanwad artist yma, fyddwch chi yn gweld bod yna arbrofi gyda cyfryngau yn digwydd, mae yna myfyrio yn digwydd hefyd a mae yna gyflwyniad i'r gwaith. Felly mae pob un o'r amcanion asesu yn cael ei defnyddio ar y 2 dudalen yma. Roeddwn i ddim wedi synnu dim pan wnaeth y disgybl benderfynu rhoi gogwydd arall ar y thema yma. Roedd hi wedi mwynhau
gwneud gwaith portreadau ers eu cyfnod yn astudio tygau. Ac felly welwch chi fan hyn ffotograffiaeth o'i mam. Fe wnaeth i edrych ar yr artistiaid oedd yn enghreifftiau o waith peintio, cymryd y naws ac yna trosi nhw mewn i waith ffotograffiaeth. Felly ar yr ochr chwith fe welwch chi yr enghreifftiau o'r ffotograffiaeth gwnaeth i. Eto y defnydd o olau a chysgod yn dramatig ac yn debyg i beth roedd yr artistiaid yn ei greu. Yna creodd opsiwn gwahanol, eto portreadau o'i mam mewn lleoliad, y defnydd o liw yn drawiadol iawn fan hyn, ac eto nawr yn dechrau trosi gan ddefnyddio cyfryngau gwahanol gwaith peintio a gwaith pensil a'r elfen o olau a chysgod yn dod drosto'n gryf, ond hefyd yr elfen o liw yn bwerus iawn yn ei ffotograffiaeth hi. Fel nes i sôn, rhoi cipolwg ydw i'n gwneud o waith y disgybl yma, a fan hyn mae ganddoch chi gyfres o waith darlunio gwnaeth i. Mae y llyfr braslinio maint A3, felly mae'r portreadau i gyd yn rai sylweddol. Mae wedi arbrofi gyda cyfryngau gwahanol, wedi penderfynu erbyn hyn ar ogwydd ar olwg o'i mam ac yn dechrau chwarae gyda cryfder lliw a'r techneg o beintio a'r defnydd oedd hi yn gweithio arno hefyd. Mae wedyn yn symud ymlaen i greu datblygiad, eto yn falle penderfynu yn ail edrych ar rai syniadau cyn hynny, cyn mynd nôl mewn ffordd i'r portread sydd yn mynd i arwain tuag at y darn terfynol. Felly fe welwch chi fan hyn bod yr elfen o wneud creadigol yn gryf gan bod hi yn edrych ar holl gyfryngau gwahanol ac yn chwarae gyda cyfansoddiad i ryw raddau wrth edrych nôl cyn symud ymlaen ar gyfer y darn terfynol, a mae hynny'n arwain at gofnodi myfyriol pwrpasol, gan bod e hefyd yn edrych ac yn sylwi ar waith yr artistiaid nath i astudio. Ar y ddwy dudalen fan hyn, fe welwch chi datblygiad y darn terfynol wnaeth y disgybl yn yr arholiad. Roedd yn ganfas mawr, mae'r portread yn fwy na maint byw y person. Gymerodd hi y broses o ddifri gam wrth gam gan gofnodi'n addas mewn ffordd sydd yn helpu i gyfleu y neges yma o y deyrngedi olau. Yn un nodiadau hi mae hi'n sôn am bwysigrwydd y gwaith o ran sut mae wedi datblygu, mae'n sôn am y gwaith ffotograffiaeth gwnaeth hi, mae'n sôn am hefyd yr artistiaid oedd wedi dylanwadu arni hi. So mae hi yn tynnu popeth at ei gilydd yn y gwerthusiad yma o pob un o'r amcanion asesu blaenorol yn cadw yr arholwr i feddwl wedyn trwy beth mae wedi edrych arno ac yn clymu popeth at ei gilydd yn daclus ar gyfer y cyflwyniad olaf. Mae'r portread wedi bod yn llwyddiannus yn fy marn i o ystyried beth oedd y gwaith ffotograffiaeth o ran tebygrwydd, ond yn fwy pwysig na dim mae'r effaith golau a chysgod yn cyfateb gyda y cwestiwn arholiad ac yn creu darn trawiadol iawn. Byddwn ni wedi hoffi dangos y llun yn ei gyfanwaith i chi. Mae'r llun terfynol wedi cael ei cropio fan hyn ar gyfer gosod ar y dafen. Os edrychwch chi ar yr ochr fy darn terfynol, fe welwch chi siap y cynfas. Fel wedes i, roedd ni'n sylweddol yr maint ac felly roedd yr her yn fawr. Mae'r llenwi gwagle yn gallu bod yn dasg anodd iawn i wneud yn ddiddorol ac yn fy marn i roedd hyn wedi llwyddo. Rwy'n ymwybodol iawn bod yr holl enghreifftiau rwy wedi dangos dro hyn i gyd yn ymwneud gyda gwaith celf o dylunio ac bod y disgybl yma hefyd yn fwy agos at celf gain hefyd o ran teitl ei gwaith i celf o dylunio cafodd i gosod o fewn. Os ych chi eisiau gweld enghreifftiau sy'n fwy perthnasol, os ych chi'n gwneud celf graffeg, yn gwneud dylunio 3D, ffotograffiaeth ac ati, ewch chi edrych ar gwefan bocs golau sy'n cael ei gynhyrchu gan Cybac. Fan hyn fe fyddwch chi'n gweld mwy o enghreifftiau ar gyfer pob un o'r teitlau gwahanol a fe fyddwch chi'n cael sylwebaeth
gan arholwyr ynglyn â nodweddion a cryfderau y gwaith maen nhw'n trafod. Yn olaf, rwyf am eich atgoffa chi am y daflen yma sef y rhestr gyfeirio mewn ffordd ticlist o'r amcanion a asesu. Cybac sy'n cynhyrchu hyn, felly edrychwch yn ofalus ar pob elfen. Rwy'n gobeithio fy mod i wedi trafod y mwyafrif wrth edrych ar gwaith fy nghyn-ddisgybl. Defnyddiwch y daflen yma yn ystod eich gwaith cwrs, uned 2 ac trwy'r arholiad ar ddechrau wrth sefydlu beth ych chi am wneud ac ar y diwedd mwyn sicrhau bod popeth wedi clymu at ei gilydd yn gywir. Os ydych chi'n deall y taflenni yma, rhain i'ch rheolau chi, byddan nhw'n helpu chi sicrhau lefel y lwyddiant yn eich gwaith chi yn y diwedd. Cofiwch hefyd bod gyda chi dogfen dilysu ddenwi yr un peth gyda tygau ac uwch gyfrannol. Hwn yw'r daflen mae'r arholwr yn ei weld pan maen nhw'n cyrraedd yr ysgol. Fe fyddan nhw yn darllen trwyddo mwyn cael cipolwg ar gynnwys eich portfolios chi. Byddan nhw'n edrych am yr hyn sydd angen nhw graffu arno. Felly os ydych chi eisiau tynnu sylw i rhywbeth, dyma'ch cyfle chi i roi rhyw fath o heads up iddyn nhw ar gyfer pa gyfeiriad i chi yn bwriadu dilyn. Mae'n bwysig hefyd eich bod chi'n labelu eich gwaith gan roi eich enw chi ac enw'r ganolfan ar y taflenni neu ar eich llyfrau chi ac ar eich gwaith 3D. Cofiwch hefyd roi eich rhif arholiad chi a rhif yr ysgol arno. Mae'n bwysig bod chi hefyd yn llofnodi pob daflen swyddogol i chi'n derbyn gan eich athrawon ar gyfer y cwrs cybac. Pob dymuniad da i chi nawr wrth i chi fynd ymlaen i astudio eich lefel A yn llawn gan gyflawni uned 2 ac uned 3. Mwynhewch y brosesau o greu, bydd mai gwaith celf o dylunio yw arlunio, peintio, gwaith argraffu, felly bod chi'n gwneud gwaith 3D, gwaith clai, neu defnyddiau eraill, eich ffotograffiaeth, eich textiliau, eich gwaith graffeg chi, nifer o dechnegau a canfyddiadau diddorol i'w wneud yn ystod y cyfnod yma sydd ganddoch chi o'ch blaen. Cofiwch nodi eich dylanwadau trwy waith ysgrifenedig, nodiadau byr neu y gwaith ysgrifennu estynedig ar gyfer uned 2. Gobeithio bydd hyn wedi cyffroi chi yn ystod eich cyfnod o astudio celf dylunio ac o bosib byddwch mynd mlaen yn y dyfodol i ddilyn cwrs mewn coleg celf. Pob llwyddiant i chi beth bynnag y gnewch chi. Cofiwch hefyd bod Carlam Cymru yn cynhyrchu defnyddiau ar gyfer nifer o bynciau eraill ar gyfer tygau, uwch gyfrannol a safon uwch. Croeso i chi fynd i'r gwefan nhw i gael mwy o wybodaeth.